Halo tamang-tamang samua. Kali ini kita pe vlog, kita cuma mo kasi demonstrasi deng resep woku blanga. Ngoni so tau kan, kalo woku blanga itu dalam bahasa Manado, woku adalah wok, ku ya kita. Jadi kita pe panci. Jadi kita bamasa deng panci. Nah, kalo mo babeking woku blanga, ngoni harus siapkan dulu samua ini barang-barang di sini. Ini, sebelum kita mulai, ngoni liat dulu, kita mo kasi jelasan pa ngoni samua. Kita ini tinggal di Australia. Di Australia ini ngoni liat, jahe bagini kita beli tadi 11 dolar. 11 dolar bagini. Kong ngoni lihat bagaimana ini kamangi. Tuangali, kita beli 5 dolar, ampa biji. Bagaimana mo bapake di woku blanga? Jadi, ini cuma simpan akang, cuma simpan-simpan akang, you know, biar dia batumbu sandiri. Oke, jadi kita bapake kemangi Thailand, biar jo, yang penting ada for ngoni bisa lihat bagaimana tu resep-resep di sini. Ini itu ada ayam setengah ekor, ngoni potong-potong kacil-kacil jo supaya bisa babagi-bagi lebih enak. Dan di sini ada tomat. Kalo ngoni bataru tomat dua biji so cukup. Ini jahe, jahe to, biasa jahe rupa satu kelingking. Ini kunyit juga satu kelingking. Kong ada daun jeruk. Ah, daun jeruk ini biasa kalo hanya untuk setengah ekor, taro jo untuk dua lembar. Kong ini sere. Sere ngoni kasi geprek-geprek jo bagini. Nah, biasa pake satu, kalo itu sere tebal to, jadi bapake satu jo. Jadi karna ini kacili, jadi kita bapake dua biji, dua, iya, dua helai. Nah, di sini untuk depe kemiri. Ini kemiri untuk setengah ekor ayam. Jadi kita bapake paling ampa atau lima butir, to. Nah, kalo ada yang pica-pica, bage jo no, pake jo pica-pica. Nah, di sini itu cabe kacili. Cabe kacili, torang bilang di jaman dulu ya lombo-lombo kacili to. Jadi ngoni bapake 10 jo. Kalo yang senang deng pedis, deng tu pedis, ya papake jo lebe banya. Nah, ini tu cabe ijo. Nah, ini cabe basar. Kiapa ngoni tau kita bapake cabe basar? Supaya lebih indah, kelihatan lebih agak kemerah-merahan di dalam woku blanga. Jadi, ini tu bawang merah. Bawang merah kita bapake karna di sini nyanda ada tu bawang merah yang kacili, jadi bawang merah basar-basar bagini. Jadi kita bakira-kira, biasa kalo ngoni mo bapake, pake jo lima butir. Nah, ngoni harus ingat semua, ya, di dalam pembuatan atau babeking makanan yang bernama woku blanga, nimbole bapake bawang putih. Karna bawang putih itu hanya dipake untuk rica-rica. Inga itu, kong rica-rica nyanda bapake bawang merah. Inga itu. Nah, jadi orang yang Manado asli rupa kita, kita datang dari Tonsea lama, jadi kita so babiking ini semua supaya ngoni liat bae-bae bagaimana cara babeking woku blanga. Jadi, nanti ngoni kasi halus samua kemiri, kasi maso tu kemiri, ya. Jadi tu kemiri, biasa kita bapake deng baulek, mar sabantar ngoni liat. Kemiri, kita kasi maso jo lima biji, nda basar-basar, yang kacili. Kong cabe kacil, kong ini cabe mera dua, supaya lebe bagus. Nah, ini yang ijo, jangan ditaro dulu. Yang ijo ini ngoni cuma toki-toki akang. Cuma diketok-ketok. Kalo nggak ini toki-toki, ketok. Diketok-ketok bagini jo. Kong kasi biar. di sini, ya. Karna ini samua yang ijo hanya hiasan. Jadi, kalu ngoni bamakang tu woku blanga, kong dapa ni ijo, nah, ngoni pe sedap itu dia. Jadi, ngoni liat bagimana, hanya batoki-toki sadiki. Jang sampe halus, eh, nyanda, nimbole. Nda sedap ngoni pe makanan. Jadi, bataru bagini. Kalu babikin woku blanga, betul-betul ngoni harus tau. Ado tuangali di sini tu ulekan bagini pe kacino. Jadi, ngoni so lia bagini, langsung kasi maso jo deng tu bawang mera. Samua jadi satu. Bawang mera, deng tu jahe, deng tu kunyit. Kasi maso satu kali. Nah, di sini kita mo kasi liat pa ngoni bagimana ini daun bawang. Ini daun bawang bage jo macam satu tangkai bagitu. Jadi macam dua, terserah dari ngoni, karna kita suka daun bawang, jadi kita bapake sedikit banya. Kalu ngoni suka le, suka lagi, bapake jo lebe banya. Nah, kalu ini kita bapake kemangi, kemangi Thailand. Karna nyanda ada to tu kemangi, tau jo di sini kemangi di kota Perth ini nyanda ada. Nah, ini ngoni kasi sandiri dulu. Kalu jaman dulu, ini dulu yang duluan disongara. Disongara dulu, ngoni mangarti kata songara? Ditumis dulu. Tapi kalu so jaman baru, nanti taru jo ini yang terakhir. Karna ini dua ini, yang terakhir ini, bagus untuk rasa bagimana tu woku blanga pe sedap. Nah, kalu yang ini, ngoni kasi satu jat deng ini dia. Deng ni daun jeruk, kasi jadi satu. Nah, kurang batunggu, ini barang ini dia. Nanti kita kasi lihat bagimana tu cara babeking. Nah, ini tu ayam. Nah, ngoni lihat so selesai ini. Kita kasi ancur. Boleh juga ngoni bapake untuk batumbu. Ngoni batumbu jo tu lombok-lombok samua. Atau baulek, kalu orang Jakarta bilang baulek jo, supaya lebe halus. Nah, dekat sini kong lihat ini pe halus. Jadi kasi halus bagini, betul-betul halus. Jangan sampe baroto-roto, nimbole. Nah, ini ukuran satu, boleh deng ayam satu. Terserah ngoni, mo banyak, mo sadikit, terserah. Mar tu bumbu ngoni so inga to bae-bae, karna kita nyanda tulis di dalam ini vlog. Cuma bahaga jo, badengar jo ngoni dari kita pe omongan. Nah, skarang torang so mo masa. Pertama-tama, ngoni tuang dulu tu minya. Tu minya. Si lia tu minya. Nah. Tu minya, jang talalu banya, jang lei talalu sadiki. Jadi bagini, inga, lihat-lihat itu apa, itu makanan, terutama itu tomat deng tu lombok yang ngoni batoki tadi. Nah, lia e, maso dulu tu tomat dulu. Tomat kase maso skalian deng tu jahe, skalian deng tu daun jeruk. Ngoni baputar dulu. Lihat bagini. Kita kasi basar tu api. Jang talalu basar, nanti ngoni bisa stel tu api, mo stel basar, mo kacili, terserah ngoni. Yang penting itu bumbu woku blanga ini musti enak. Nah, kalo ngoni kasi biar tu tomat nda matang, nyanda matang, tu boku blanga capat basi. Nah, kalo so bagini, so bagini ngoni tutup dulu. Tutup dulu, eh. Napa? Torang cek dulu, eh. Nah, ngoni liat ini tomat so matang. Jadi ngoni aduk-aduk bagini, liat yang masih babulat-bulat. Kita bapake tomat kacili, eh, inga, karna kita cuma mo kasi habis ta pe tomat. Nah, habis ngoni bagini, kase maso ini yang so di-blender tadi deng tu cabe ijo. Nah, lia jo ngoni, sadap to? Jangan dulu ditaro aer, karna ini ayam jaga kas kluar aer. Kase biar dulu, kong tutup. Oke, mari torang cek lagi. Nah, lia ini dia. So, sadap to? Nah, kurang ngoni mo bataru garam. Ini tu garam. Tinggal ngoni pe pintar-pintar mo taru garam bagimana. Kurang ngoni rasa sandiri, eh, tu garam. Terus terang kita nda boleh rasa karna ngoni tu bamasa di sana. Nah, ada orang suka bapake vetsin, ada le orang suka bapake, nda suka bapake vetsin. Jadi kita kasi contoh, vetsin pake cuma sadiki skali. Kalo ngoni nyanda suka makan vetsin, bage jo deng Knorr, to, supaya dia lebih sedap. Pake jo Knorr sadiki, kong ngoni taru aer jo. Tu aer tu jang talalu banya. Baseka tu aer di pinggir-pinggir ini, di pinggir-pinggir ini sendok. Kong ngoni liat. To, nah, napa so sedikit tenggelam to, tu. Sekarang torang liat. Nah, ngoni liat ini dia, so kaluar minya sadiki to, jadi so sedap. Karna banyak skali orang batunggu tu depe kuah. Nah, kong ngoni kasi masuk ini kemangi dulu, baru tu daun bawang. Kalo ada yang bilang, "Oh, kiapa tabobale harus bagini?" Terserah ngoni, eh. Tapi ini yang bikin leker. Karna kalo terakhir, yang penting itu bumbu-bumbu so masak dengan betul-betul tamasak betul-betul. Jangan sampe masak separo-separo. Nah, ngoni liat depe leker bagimana? Enak to, dapa lia. Lia bae-bae ya. Tuh. Ngoni bisa ulang atau ngoni boleh batanya pa kita. Jangan lupa ngoni batanya tulis di komen. Kong jangan lupa kasi like deng subscribe pa kita, eh. Nah, lihat depe sedap bagimana. Tuh. Si deka, bos, supaya dapa lia. Lihat tu leker. Pe sedap. Ini tu asli Manado, woku blanga. Jadi jangan lupa, eh, ngoni so lia kita pe makanan, ne? Kong jangan lupa subscribe. Bage ngoni pe tamang-tamang, subscribe pa Tante Slebor. Tante Slebor, kita pe nama ini sebenarnya Tante Slebor. Selalu pake deng kacamata karena ta pe mata ini senang skali liat doi. Kalo nyanda pake kacamata, so nda boleh bahaga. Jadi kalo bapake atas ini dia ni kacamata GPS. Kalo nyanda pake tu GPS, kita nimboleh inga mana ini, mana itu dia. Oke? Bagitu jo.